Amarieta ane igo nkorokwa David Machuka Ontonyi. Omwana oyo iga osirete nomwana omaka omoke, ere okonduma iga ase mama oyo iga. Omwana oyo ominto nigo amenyete bwoye iga aria nyaguta. Noyominto kabisa igo twateraine nere Rogoro na maate. Omwana oyo ya omwana oyo ominto nigo egotoekana nabwate chinyomba bosongo iga iga. Ekero abwate chinyomba bosongo iga iga, akanyora ng'a eh, inka iga iga bori tindochi, omwana oyio agachicha mpaka iga iga ase are ang'e ne chinyomba chiaye. Omwana oyo ochire ng'a rende baba, eh omochie nigo agachete ka, bono rende togoika basi, omwana oyio ng'a yaya nsimete nomenyete agaya. Bono tokerete tobwate ng'a omwana ominto mbuya are, omwana oyo ominto korwa amatuko aruete nka, orarue emetienyi ebere, lakini bono goika rituko ria igoro nario eripoti egocha ing'a omwana Zipora iga akorete gento ki eke, iga ang'entire, iga atindekire, igo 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 tokumeti. Ngakare koboria agatindekwa araria, agatindekwa nka, indi akwete naende banto batamanyeti ekenyoro. Igo nakwo ogoteba ekenyoro nigo giatetemegete, nkeisanegeti abange nigo bagakumeti ekenyoro, abanto bagenda aria maate korora. Inki ng'aki eriboti ere igo korwa mogoroba buna twaminyokete gocha, abande noo twaraire iga iga, abande mbono mambia twaikire aa. Bono tokorangeria eserekari, eserekari intwe ango motokonye. Eserekari twaikire epolisi, twarikire polisi batotebirie ngocha tore korwa igoro mpaka bono korwa mambia Mpaka chinsa echi nigo tore nogokumia ng'a rende eserekari inki gekogera eserekari motaraminyoka gocha motokonye toisaneke tokore ebinto binde ebi togokora.